Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Di sini saya akan melihatkan tentang bagaimana cara memotong apa namanya ini, Mas? Herbal. Hebel ya? Ya. Oh, hebel. Mas, itu gergajinya beli di mana itu, Mas? Ini bikin dari plat Plat apa, Mas? kanal U. Plat kanal U. Ya. Wah, bisa gitu, Mas. Iya. Caranya gimana bikinnya itu, Mas? Ya di pakai selepan. Oh, pakai selepan. Boleh lihat deket, Mas? Deketin, Mas. Oh, itu matanya itu pakai selepan. Oh, caranya. Kanal U yang ukuran berapa itu, Mas? Ukuran 4 mili. 4 mili. Oh, terus dibuat Ya, buat selepan gergaji. gitu. Terus untuk mempertajamnya pakai apa? Pakai selepan. Pakai selepan. Ya. Oh. Oke. Terus teknik penggergajiannya gimana, Mas? Tinggal gergaji gitu aja? Ya sama aja sama kayu-kayu. Oh. Nah, Tapi sebelumnya di lot dulu ya, Mas ya? ya dilot dulu. Lot. Wah, itu bagus pakai ada pegangannya juga itu, Mas. Di aksesorisnya itu pakai apa itu? Dari apa itu? Pipa pralon. Pipa pralon. Pipa besi. Pralon. Oh, pralon. Oh. Biar nggak sakit ya kalau Ya. pas gergaji ya, Mas ya. Hebat sih Masnya, kreatif orang-orang Indonesia itu kreatif. Tapi kalau beli gergajinya ada nggak di toko, Mas? Sebenarnya? Ada. Hmm. Tapi kan ini lebih hemat, lebih irit. Oh. Harganya berapa sih kalau beli? Ini kadang harganya. Enggak, kalau yang di toko-toko itu biasanya Sekitaran 50-an. 50.000. Oh. Tapi cepet ini ya. Kalau yang di toko Ya, cepat tumpul. Kalau ini nggak cepet akan tumpul. cepat tumpul. Oh, itu Tajam kan terus. nggak akan cepet Kuat. tumpul. Kuat. Hmm. Lebih tebal. Pengerjaannya juga lebih ini ya. Lebih enteng. cepat, lebih enteng. Iya. Oh. Tebal ini kuatannya. Dari kanal U yang 4 mili ya. Tuh, enak tuh. Bener Mas. Ini kalau ntar ada yang pesen bisa buatin, Mas. Harganya berapa, boleh, Mas? bisa, gampang. Tinggal hubungi aja. Oh. Ya. Oke, nanti kalau ada yang pesen buatin ya, Mas ya. Oke. Nanti minta nomornya. Ya. Jadi mempercepat pengerjaan juga Ya. Pakai kucing aja, pakai kucing. Pak kucing. Oke. Keren. Kreatif. Oke, habisin, Mas, gergajinya. Bener ya, jadi apa namanya, cepat pengerjaannya dan tidak Enak. apa namanya, Nggak selip. nggak sulit. Kayak Kalau gergaji. beli yang di toko suka selip. Oh, ini nggak kebalan selip. Oh, karena tebel ya. Ya, enak. Oh, sip. Oke, nanti kalau ada yang mau pesen buatin produknya, Mas. Gergajinya, Mas. Oke, ya. Terus jarak mata giginya, Mas. Sanggup. Terus. Oke, terima kasih banyak, Mas, atas infonya ya. Oke. Assalamualaikum Jangan, Mas. warahmatullahi wabarakatuh.